Pamiarsa, dasan yowana ring Désa Adat Buléléng sumaken pisan ngamiletin lomba nyurat aksara Bali sané kamargiang olih Désa Adat Buléléng. Parikrama inucap pinaka cihna ri sajeroning nangiang rasa tresna majeng kelestarian budaya lokal, pamekas nyurat aksara Bali. Dasan yowana sané rauh saking makudang-kudang banjar adat ring Désa Adat Buléléng puniki, sumeken pisan ring sajeroning nyanggra pamargi Bulan Basa Bali sané kalaksanayang olih Désa Adat. Lomba manyurat aksara Bali sané kaulengang majeng alit-alité taler matatujon ngrereh bibit-bibit sané madué pikayunan miwah kawagedan ring kawéntenan basa Bali. Punika mawinan ring galah pungkuran, para yowanané kaaptiang sida setata rajeg nglestariang budaya Bali. Panyuluh basa Bali sapisanan pinaka prawartaka lomba, Gedé Sujana maosang, parikrama puniki rajeg kamargiang pinaka édan Bulan Basa Bali warsané mangkin. Nyabran warsa taler kapanggih bibit anyar alit-alit sekolah dasar saking suang-suang banjar adat. Sujana ngwewehin, rauh mangkin paiketan dané nénten dahat méweh ngruruh para yowana sané tresna ring kawéntenan aksara Bali. Nanging ring galah ungkuran, siswa wantah kantun kirang nelebin ring sajeroning tata cara ngwentuk karakter aksara Bali. Terima kasih. Dari segi minat, sangat antusias dan sangat, sangat berminat. Bahkan ada yang menginginkan satu banjar adat itu lebih dari satu atau dua peserta. Karena di sini kan kita biar ada perwakilan, gitu, perwakilan dari masing-masing desa, banjar adat. Jadi kita hanya memilih atau mengambil satu atau dua dari masing-masing pihak banjar adat. Jadi untuk peserta nyurat aksara Bali itu totalnya ada 15 peserta. Selanturnyané, para jayanti lomba puniki pacang kakirim antuk ngamiletin lomba ring kecamatan. Komang Yuda, Bali TV.